shakawn ai hku re. Anhte ahkying aten kadun langai mi aten hta, Karai Kasang a mungga hpe e jawm madat hkam la rai na, jawm yin la, asak hkrung hkawm sa na lit anhte kaw nga ai hku re. Hpang jawng ai hpan mi hta kalang mi sha, anhte rau sha hkrum tsup lu ai aten, kachyi mi hte sha, Karai Kasang a mungga hpe e tsun ai shaloi mung atsawm sha, bai madat mara rai na, hkan sa, galaw hkun hpai sa wa na lam, Karai Kasang ra sharawng ai lam re, ngu tsun yu re. Kaning gaw hpang de nga ni, nang shawng de, hpang de, hpang de, nang shawng de, shawng de. Nang shawng de, dai de hpang de, hpang de. Nang shawng de, shawng de, wa. Dai ni na, Karai Kasang a mungga ga baw gaw, mawai la ai chyeju ngu ai re. Restoration grace, mawai la ai chyeju, mawai la ai, bai hkye shalawt la ai chyeju a lam hpe e, nanhte hpung masha ni hpe e, lang mi bai htawn shalai mi ai hku re. Yeremia sharung shayawt laika daw kaba 5 daw kaji 11 hpe. Yeremia sharung shayawt laika daw kaba 5 daw kaji 21 hpe anhte rau sha jawm hti yu ga. Yeremia laika daw kaba 5 daw kaji 21 hpe anhte rau sha jawm hti yu ga. Yehowa e, anhte hpe nang hpang de kayin shangun mi, shing rai anhte mahtang wa na ga ai. Moi na zawn anhte a aten hpe bai mahtang ya ri. Ndai gaw, myihtoi Yeremia ka ai, myihtoi Yeremia hkam sha ai lam hpe ka da ai. Myihtoi Yeremia hkawhkam ni hta, Yuda hkawhkam ni jahtum daw de, Zedeki hkawhkam jahtum daw de na, Yehkoni ni, Zedeki ni hkawhkam ten hta, myihtoi galaw ai, Karai Kasang a myihtoi, shanhte hpe Babulon mungdan kaw na Hezeki hkawhkam wa, makam n-gap ai manang ni hte mahkra, anhte gade ram lu ai gaw, nawku jawng kaw na ja tsindep du hkra hpaw dan ai, Karai Kasang n ra. Dai kaw na, Babulon mungdan masha ni gaw, ndai Yuda mung hpe shanhte ra sai. Dai majaw, sing la na, sing la na, shanhte mawman wa kaw na, jahtum e, ndai Yuda mung gaw, hpaw, Babulon mungdan Nebukadnezar wa gasat la ai, mayam shatai kau ai, aten du hkra nna, myihtoi wa. Rai timung, ndai myihtoi wa gaw Babulon mungdan de mayam hku n hkan nang ai sha, ndai Yuda mung kaw nga nga ai myihtoi wa, Yeremi. Shi ndai ni hpe gaw shi tatut mu taw nga, gara hkawhkam e gara hku shakrit jaw nna, gara hku woi sumrai mat wa ai. Wo, nawku jawng kaw na, shanhte nawku htingnu kaw na, ja rai ni hpe gara hku hpyi mat wa ai. Anu ni hpe gara hku zingri, gara hku rai kau da ai. Ndai myihtoi wa gaw tatut mu, tatut mu. Shi a myit hta maroi nni masin n si ai, shanhte amyu masha ni ndai zawn zawn rai na zingri zingrat hkrum ai, shi a myit kraw lawang hta grai hkra, kaning n chye di ai majaw, wa katik karim re ka ai na ga, sharung shi ai. Goi law, oi. Manu mana zingri zingrat e du nat, Babulon mungdan mayam shatai nat. Dai zawn re na, shi hkam sha lam hpe, ga na, sharung shi yawt ai. Shi a myihtoi ga nga ai hte nan, ndai gaw sharung shayawt ai, shi hta ni pa le, ni tan le, myen hpung ai. Dai ni anhte mungdan bai mada yu yang, sharung shayawt na zawn rai. Mada yung manu mana yak hkap manghkang hkrum kaba mu taw nga, tinang hta n chye n ngu rai hkam sha taw nga, yan ai myihtoi Yeremi a hkam sha zawn, dai ni anhte hpung sara ni, hpung masha ni, anhte nanhte a asak hkrun lam ni bai mada yu ga. Anhte a kaji kawa ni, moi kaji kawa ni, moi Karai Kasang hpe chye na, wa ai Karai Kasang a kasha ni. Dai ni sharin 100 ning jan, rai timung, anhte hpa majaw ndai zawn rai na, sharung shayawt taw nga ra ta? Dai ni anhte kalang mi bai myit yu ai. Ndai gaw Israela masha ni hpe, Yuda masha ni hpe, Babilon mung de dun mat wa ai, mayam mayam ai, 70 ning, mayam mayam wa ai. Yeremi a wa dai zawn rai na, manu mana hkam sha. Woi law, anhte amyu ni wa ndai zawn zawn rai na, hpa majaw, ndai zawn rai hkam sha ra ta? Hpa majaw ndai zawn rai na du hkra ra ta? Karai Kasang wa e, Karai Kasang wa e, anhte nang hpang de kayin shangun myit. Shing rai anhte n htang wa na ga ai. Ya hte ya sara jan mung tsun sai. Anhte Jinghpaw ni gaw shada da hkau rai la, mara n sing ai. Manang wa mara mu ai, mara n sing ai. Galoi mung n pyaw n ngawn re ai. Anhte amyu wa dan re baw amyu re. Dai gaw hpa majaw ta? Ji nat e anhte hpe manu mana zingri kau ai majaw, dai ni anhte manu sha lam hpe anhte mu ai. Ya ndai Yeremia gaw, moi na zawn anhte a aten hpe bai nhtang ya mi, rai jang, Karai Kasang wa e, anhte Yerusalem, moi anhte a hkawhkam, Dawi hkawhkam, wa up bai zawn rai na bai pyaw shangun rit, shi marit maroi na tsun ai ga hpe, ndai laga hpe. Dai ni anhte mung grai marit maroi na, mayam grai n yam shi yang, shi a marit, ndai marit maroi ai ga hpe shi ka. Dai ni anhte a asak hkrun lam ni hpe bai mada yu ga. Israela mungdan Yuda mung kaw na htaw Babilon mung de du wa shangun ai gaw kadai ta? Shi nang gaw grai hkrat ai, Yehowa e, anhte nang hpang de kayin shangun mi. Htaw de kayin dat ai kadai ta? Karai Kasang. Karai Kasang a ga madat ai majaw, htaw, Babilon mung de shaning 70 ning mayam mayam. Dai majaw Yeremia gaw dai hpe tsun, shing rai, anhte n htang wa na ga ai. Nang n kayin yang gaw, anhte n htang lu na n re ai. Nang kayin dat ai yang rai, anhte n htang wa lu na. Dai ni anhte yak hkak man jam jau manghkang, dai ni ndai Israela ni a yak hkak manghkang nga jum ai gaw Karai Kasang re. Htaw gaw yam yam ram Karai Kasang yam shi na re. Hpa majaw ta? Ga madat ai majaw. Ga madat ai. Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang shanhte hpe atsawm a sharin shaga. Dai majaw, ndai kaw nga ai Israela masha ni gaw, moi na zawn, lagat jahku de nga chyu lu ai mungdan gaw, anhte hpe bai ma ma shi. Karai Kasang wa e. Karai Kasang bai na, shi shabun shawt na, chyip hpyi. Hkaw, Babulon mungdan kaw na, dai ni anhte hpe, ndai Hkanan mung de wa mayu ai amyu ni dai ni anhte rai ga. Moi anhte ji woi ji wa prat hta, anhte mungdan hku nga, Wudawk hpya meng daw dan ji hta e abaw ga da ye nga, shanhte a moi na stone tablet a constitution ga da, Kachin သင်္ဘောများနေထိုင်ရာ ခေတ် hkri rai ga. Oh, anhte Jinghpaw ni hpe mungdan hku na tsun ai. Mungdan hku na tsun ai. Moi kadai n up ai. Anhte mungdan, anhte nga, anhte du ni, anhte salang ni up ai mungdan e. Ra gaw mada dat e tim, shi amyu de shi prak, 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 prak. Dai kaw na dai ni anhte Malaysia State ning Constitution hta mungdaw tai wa, mungdaw tai wa. 74 ning hta mungdaw da, dai pyi Jinghpaw salang ni manu mana tsun ai majaw mungdaw lu ai. Ya gaw hpa re byin chye? Hpa hkawhkam re byin chye? Dai zawn zawn re na sum nga gaw na ya, mi na zawn re gaw hkawhkam de bai wa shangun ri, bai wa shangun na gaw kadai da? Masha n re, Karai Kasang. Masha n galaw lu ai. Dai ni machyoi he kawng kye ai jaw, n galaw lu, n galaw lu na, dai ni du n seng hkraw. Karai Kasang galaw na, Karai Kasang hpe ga, ya ndai Yeremia, dai hku shanhte chyu hpyi ai shaloi gaw, shaning 70 ning na jang ga, lagat jahku hte nga chyu lu ai mungdan ni bai wa lu ai. Zerubabela ni, Nehemi ni, Ezra ni, mare gumhku bai wa de ai, mare kaw na nawku htingnu bai wa gap ai, Israela mungdan nang bai wa lu ai. Dai kadai galaw da? Israela ni galaw ma, Nebuhkadneza wa shangun ai ma. Karai Kasang nan dat dat ai Cyrus hkawhkam wa hpe atsawm sha Karai Kasang e, nang e, nye amyu masha ni e dat dat u, nga jang, Israela masha ni lagaw e sanat n kapaw ra, Hkanan mung de, htaw, nawku jawng kaw na, nawku htingnu na tsin la mat wa ai, ja gawm, gumhpraw gawm ni yawng hkra bai hpawn di jaw dat na, ndai shara kaw, wa lu gaw. Dai kadai galaw ai ta? Israela masha ni galaw n re? Karai Kasang. Karai Kasang. Dai ni anhte hpa majaw ndai zawn re jang hkak jam jau taw ta? Karai Kasang a ga madat ai majaw. Dai ni anhte law malawng Hkristan ni, Karai Kasang hpe n hkrit ai, Yesu hpe n hkrit ai, dai zawn re na anhte asak. Dai ni anhte jam jau ai. Karai Kasang a shingna, dai ni anhte gaw du taw. Oh, Karai Kasang a shingna rai nga ai, ngu na, ya ndai Israela a, ndai Yuda masha Israela myihtoi Yeremia zawn, anhte sharung sharawt chye ra, bai dum ra, bai dum ra. Shi sharung sharawt gade nga hkrak. Dai zawn, dai ni anhte bai sharung shayawt ra. Karai Kasang wa e, moi na anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a ga de, anhte moi lu la ai hkawhkam, dai ni anhte hpe bai jaw ri. Nang Madu Karai Kasang ra ai hku anhte nga sa na, Htaw, Babilon mungdan gaw, dai ni, manup mana shaga madat ai, myit malai lu ai, dai gaw, 70 ning nga jang gaw, hkinjawng pyi n chye jawng ai. Ndai gaw, nawku htingnu law galaw ra ai baw ni hpa n chye mat ai. Dai kaw chye ai ni bai shaman la, shaman la, bai galaw la, bai shatup na, bai shakut na, Karai Kasang a mungga bai hti na, bai hkan sa, bai hpyi nem, bai tawngban rai jang, Karai Kasang hkrat sai nga jang, bai kayin dat. Dai kayin dat ya masha n re, Karai Kasang re. Dai ni anhte hpe gaw Karai Kasang jum ai re, Karai Kasang hpan tawn hpan da re, Karai Kasang hpe lu le galaw nngai, Karai Kasang anhte na grau le majaw Karai Kasang galaw re. Dai ni anhte Hkristan ni hte Karai Kasang hpe lu le galaw. Dai ni anhte asak hkrung lam ni hpe dai ni. Nambat langai, hpa majaw anhte Karai Kasang a kasha ni hkrat sanun ai ta? Nambat langai, hpa majaw anhte Karai Kasang a kasha ni hkrat sanun ai ta? Ndai hpe anhte madat dat yu shaloi gaw, hpa majaw anhte Karai Kasang a kasha ni hkrat sanun ai ta, ngu ai a ahkyak dik nambat langai gaw, English hku tsun nga ai gaw, overconfidence. Tinang hkum tinang rai dum ai myit rawng ai majaw, dai ni anhte hkrat sanun. Dai ni Jinghpaw Wunpawng hte ya hte a sara kaba jang gun sa sa, anhte Jinghpaw masha ni gaw na shada da nyeng nan hkrat de, pra wa tsun jang, pra wa, ndai wa tsun, ndai wa, ndai wa tsun, ndai wa, gade ga madat na re n chye ai. Kadai hku she nga nga pra hku na pyaw wa. Overconfident, madu hkum madu rai dum ai. Ya dinghku hta mung kashu kasha ni madu hkum madu rai dum ai. Anhte lai mi chye wa jang kawng kye taw. Lai ga lai mi chye, English ga lai mi chye shaga wa jang, grai chye wa zawn shadu. Dai zawn zawn re na, overconfidence byin ai majaw, dai ni anhte nanhte hkrat sanun ai re. A tsun shara nga, yawn shara ma nga, katut sha ra na, katut sha ra. Marku laika daw kaba 14 daw kaji 29 hta, kadai a myit masin da nga, Petru a myit masin re. Shi hpa baw tsun na ta nga yang, Yesu Hkristu hpe e dun kau na shana ai shi Yesu Hkristu hpe tsun ai. Ndai ni myit hten timung, ngai myit n hten ai yaw. Ndai ni hprawng tim, ngai n hprawng ai yaw. Madu. Overconfidence, shi hkum shi malup na confidence byin ai. Yesu Hkristu e shawng e shadun na, Yesu Hkristu hta grau ai zawn nga sai. Nang hpe ngai di kau na, nang hpe ngai teng kau na. Madu e, nang hpe shakrit kau ngai yaw na. Shaloi Petru dai, wora ni sa shaloi, kaja wa a hkap gaw yaw nga. Rai tim, shi yaw ai na hpe bai, kahtam ya na hpe bai, Yesu Hkristu bai matut ya lam gaw, shi galaw ai lam gaw manu mana n jaw ai. Yesu Hkristu shi hkum shi she kawng kye taw tim, Yesu Hkristu a myit ra ai kaw n rawng taw gaw, will of God kaw nga ra ra malai, self will hte asak hkrung taw. Dai ni anhte asak hkrung lam ni bai mi lu ga. Na gaw dung wa, anhte asak hkrung lam ni bai mi lu. Ngai gaw self will hte sa taw nga hku, God will kata gaw rai nga hku. Dai ni anhte bai mi lu. Dai ni anhte kaja wa grai pyaw mayu ga rai, kaja wa awng mayu, kaja wa lu mayu rai, grai wa rai i grai lu mayu rai. Rai tim, rai lu na gaw anhte kadai ma n nga. Nambat lahkawng hta, English gaw laziness, lagawn ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha gaw grai lagawn ai. Dum nta hkan, dap hkum gung ngu dung jahta nga. Moi anhte masum ning masum tsa, nga hkui hpung de, ngai mahkawn grai ka ya sai. Anhte Jinghpaw ni gaw wan hkra dap hkum gung ngu rai nna, dung jahta ai she shalaw. sin na. Nanhte gaw sara kaba ja ngu sa, hpa sin na. Hpa majaw ta, hpa majaw hkra sin na, lagawn ai majaw re. Madu galaw lu na magam gunglau hpe n galaw, lagawn shaja taw nga ai majaw, dai ni hpa n lu sha. Yi, shabrang ra wa kaja lagawn gawn. Yi, mahkawn ra wa kaja lagawn gawn. Yup sha shakawn na. Dai hta lagawn tsi bai lu re jang gaw, grau lagawn sai. Dai ni a Jinghpaw mung na lagawn tsi bai kahtam lu, grau lagawn sai. Kaya hku na mungdan lu. Ya ndai gaw tsun ai. Marku laika daw kaba 14 daw kaji 37 hta, shaloi Petru law, Petru law. Wa Madu Yesu Hkristu, wa, Getsemani sun gaw e, htaw wudang ntsa de lung wa na, mahkai, Karai Kasang de shi hput di na kyu hpyi ai, masum lang kyu hpyi ai. Shaloi Petru ma shanhte hpe masum, Yesu mara gaw mana gaw sai, salang gaw sai, zawn sai, tawng sai, ba zawn da. Dai zawn e lui hkrat taw nga yang, shanhte hpa rai nga ta? Yup. Dai ni anhte Mister Slip, Missus Slip ni kai law nga, anhte na, Jinghpaw Wunpawng sha ni n galu kaba wa hpe. Dai Petru zawn, Mister Slip, tara hpaw yang mung yup nga, jahkring nga, dai ni anhte jahkring nga, sa tsun na, sa yup nga, dum taw, hpa lachyum pru na, ntsa byin hpa gaw. Karai Kasang a mungga madat la na matu sa rai majaw, madat la, Karai Kasang e, kanawn mazum na sa. Sa de hku sa na. Dai ni anhte lagawn lamawn e na sa de, n kaba majoi n hkrup jang e. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni n-gup law majaw, n kaba hkaw re. Nambat masum. Grai hkrit ya ai majaw re. Langai mi n hkwi e, rai n hkwi e, rai n hkwi e. Gwi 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 hkrit di ga. Kaba hkrit taw nga. Marku laika daw kaba 14 daw kaji 54 e hta Petru sha re. Mi gaw grai lang gan taw nga, "E, Madu e, nang a ndai hpe ngai dap kaji kaw na wa, dap." Jahkring gaw, Yesu Hkristu a dun ngan wa hpang, lam gaw kung, kung, kung re hkan nang re na, wan sa pra nga numshang ai, ndai hku shabrang wa mung lawm ai le. Yaw ga nga jang gaw hkrit taw, hpa nta tu jang gaw majoi mi marawn, ingje. Dai ni na shabrang gaw ingje. Dai ni shabrang mahkawn ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a lata, nanhte lata wa rai, nanhte a ni a taw wa yang mahkawn ni. Marku laika daw kaba 14 daw kaji 54 hta. Nambat mali hta. Hpa majaw Karai Kasang sha ni hkrat sa ai. Convenience. Tat tau tat ta ni hte na, myit mu sumsi rai nga mayu myit masin jang, dai ni a ni Jinghpaw Wunpawng sha ni n lu kau. Myit mu sumsi, tau su law, tau su. Wa, hpa hku ga na, ga hkoi rai nga. Dai tau su law, gade law, tau su law. Tau hkrai tau su hkrai su hkawm. Galoi n lu. E, dai gaw yu, Marku laika daw kaba 14 daw kaji 54 B hta. Petru sha hpe dai. Hpa hpang kaw na hkan nang, hkan nang, hkan nang ai taw nga, kaja wa galaw ga, gade bang galaw, sha ga ma jang jang sha. Masha ni galaw ai masha bai yin sha. Dai hpe hkawhkam kaba ai dan shaloi rai na, ngai Jinghpaw re ai. Anhte gaw myit mu sumsi re, convenience mu, tat tau tat ta ni. Yesu Hkristu a asak hkrun lam gaw suffering life re. Dai hkam sha shakut sharang ai, shakut shaja ai, hkam sharang ai, shakut sharang ai. Koi, ya na mung hpa shakut sharang ai re n chye, yup sha shakut. Dai majaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni hkrat sum ai re, dai amyu mali a hkrat sum ai. Ndai hpe anhte myit malai lu ra ai. Ndai hpe anhte myit malai lu ra ai. Shaloi anhte mungdan na, anhte mungdan na, anhte hpe Karai Kasang gaw mungdan jaw da ai. Dai zawn zawn re ai, dai ni anhte a asak hkrun lam ni hta, ndai mungdan lu wa na matu, nang galaw n re, Karai Kasang hpe malai manat ai hte, Karai Kasang jaw ai vision, Karai Kasang jaw ai myan wa ji hte, shi hpe hkrit hkungga ai hte nga jang, Karai Kasang anhte hkum na, dai hku she. ဆုတောင်းနေရင် ဘယ်ရမလဲ။ ငါတို့လည်း လုပ်ရမှာ။ လုပ်လေ မြုပ်လေ။ Dai zawn re hta e anhte lu pat wa ga, galoi ten she lu, labya la hkawk a video kaw na, kawng sin hta rawng ai, galoi ni she sharung shawt ga langai mi tsun dat u ga, galoi mi she rai nang ta? Oh, dai ni, a shawu ai ni mung gaw shawu nga. Rai timung, dai shawu ni nta yawng shi hta wenyi nga. Kaja ma Karai Kasang a wenyi shi hta. Shi hta Karai Kasang gara wa hkrum dat na re pyi n chye. Rai timung, da Karai Kasang gaw anhte hpe kalum la ai Karai Kasang re. Dai zawn zawn re, duk hka hkrum nga jang, nang gara hku di na ta? Da, nang gara hku di na ta? Dai anhte lawt lam, anhte shang lawt rai sai. Shang lawt nga jang e, kaja nga jang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpan tawn hpan da ndai mungkan ga gaw, God will hte hpan tawn hpan da npu kaw e, God will kata kaw bungli galaw ra na marai hte, ndai God will kata kaw na self will pru wa na hte, Karai Kasang jaw ai shang lawt ahkaw ahkang hte, nye ahkaw ahkang re, chyai lam she, jen jaw sai gaw, shaloi sumut wa. Mahtai, chyum ga, chyum dai ga, ndai mungga gaw anhte mahtai re. Ndai Yesu Hkristu gaw anhte mahtai re. Christ is answer. Nang gara hku wa na ta? Return, come back to Christ. Nhtang wa rit, Madu Yesu Hkristu hpang de, Karai Kasang hpang de rai nna, nang hpe ahkaw ahkang authority jaw Karai Kasang re. Myen asuya re, nang hpe ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang re. Karai Kasang gaw hpyi na le, Myen asuya gaw sa hpyi majaw, Karai Kasang gaw hpyi ra, mungkan ga na authority yawng hkra Karai Kasang lang ai re. Anhte kam ai, kam ai ni n lu na. Karai Kasang e, ngai nang hpang de nhtang wa ni ai, nhtang wa ni ai, nhtang wa nga jang, nang mi n galaw kau ai myu mali hpe hpyi nem tawn nga ni? Awa ni ta? Overconfidence, laziness, fear, convenience, ndai zawn zawn re ni hpe bai hpyi nem na, oh, ngai shut. Dai majaw bai nhtang wa ga nga yang ga Shagawp laika daw kaba 28 daw kaji 13 hte bai nhtang wa. Dai tengman ai myit malai. Hpyi nem tawng bang na gang kau ra ai lam, hpaw pya wuncha sum lu yang, na a rawt alai dingsa ni hpe grai hkra di kau sa na, Karai Kasang hpe n kam hpa mayu ni hpe hkra di kau sa na, dai ni anhte dai zawn rai na hpyi nem tawng. Shaloi jang, Karai Kasang na hkru rai na hkru na kau ga ga. Esaia laika daw kaba 1 daw kaji 18. ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူသည်ကား၊ လာကြ၊ တရားစီရင်ကြကုန်။ သင်တို့အပြစ်သည် နီသောအဆန်းရှိသော်လည်း၊ မိုဃ်းပွင့်ကဲ့သို့ ဖြူလိမ့်မည်။ ကပနီအနီအမျှ နီသော်လည်း၊ သိုးမွေးကဲ့သို့ ဖြစ်လိမ့်မည်။ Sai tsawng hkyang ai, num ri zawn jahpraw ya na, nang hkrat sum nga ai hkawhkam hpe Karai Kasang bai hkawm rai na, joi. Dai ni de. Dai ni anhte ahkaw ahkang hpyi na Karai Kasang gaw, nang hpe Karai Kasang mahtai jaw, Karai Kasang nang hpe machye machyang jaw, Karai Kasang ra ai hku, ngai gara hku nga na, shani shagu mungga hpe sumru na Karai Kasang e, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe hpyi na, mungga langai lawm na, ndai mungga n lawm jang, na makam sham gaw nang kam ai hte, mungga langai nang hpe woi na mungga langai, galoi mung lawm ai mungga langai nang sumru na chyu hpyi u. Shaloi dai mungga hpe Chyoi pra Wenyi mu jang, aw, mungga makam masham shi hta rawng nna, nang tsun ai ga hpe n rawng. Dai ni anhte gaw mungga n rawng ai hte madu ra ai hpyi majaw, Karai Kasang n dat. Nanhte a sa wa tung sa ngai matsat ai, nanhte hpyi ai ga ngai n kam madat ai, nanhte dum ai tingse ni na matsat. Dai ni Karai Kasang anhte hpe dai tsun, gara hku hpyi. Dai ni anhte a myit masin hkumhkram wenyi, Karai Kasang hpang de bai nhtang wa na, ya ndai Yeremi a shi shingyu sha, Yehowa e, Yehowa e, anhte nang, anhte hpe nang hpang de kayin wa shangun mi? Shing rai, anhte n htang wa na ga ai. Moi na zawn anhte a aten ni bai n htang ya ai mi? Htaw, Israel, sanit ya majan hta e, Asiria de num ni gasat ai, Karai Kasang lawm ai majaw, oh, la ni, mada dat ai shaloi gaw, htaw lamu de na kam leng yu, manu mana htaw ayai mat, dai gaw sa gasat ai gade da, num ni gasat, Siria dap hpe. Ndai hpa de Egypt dap ni hpe sa gasat ai, Egypt dan ma kru, ram na htim na wa, mak ndai de na, shanhte dan ma gaw, dai ni anhte mung dan na dan ma hta, htam shi ram rawng wa. Nu, htaw nu, de da wan yang, Israela masha rai hkru law gaw, ma htaw. Dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni hpa majaw hkrat sum nga ai. Nang hpe jaw da ai ahkaw ahkang, nang hkungdut la ai she re, masha ni kashun ya ma re, nang chye nga na, na nang hkungdut la ai she re, ngu hpe dum nga. Dai ni anhte Karai Kasang hpang de bai nhtang wa ga, shaloi jang, Karai Kasang anhte hpe ni na ahkaw ahkang bai, hpa rai na, anhte yawng rawt ga. Manit mi, Karai Kasang hpang de bai nhtang wa ga. Manit mi, Karai Kasang hpang de bai nhtang wa ga. Dai ni anhte a mara ni, Anhte hta ndai zawn zawn prat sum nga ai mara bai dawng bang ai. Anhte hpe galoi rai tim chyeju jaw n chyen ai, san seng joi pra ai asak madu chyeju madu Karai Kasang anhte Wa, na myit ningsang galu kaba a, Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang e. Dai ni, nang Madu Karai Kasang n ra hku na anhte ma kau ai majaw, anhte a hkawhkam e sum mat wa ai. Dai ni Yeremia sharung shayawt ai zawn, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni nang Wa kamsham ai, nang Wa kasha ni ndai zawn zawn sharung shayawt ai. Dai ni anhte shinggyit ai yubak mara ni hpe raw ya rit. Mi na anhte nang Madu Karai Kasang jaw ai ahkaw ahkang, anhte du ni salang ni up ai ahkaw ahkang, nang Madu Karai Kasang anhte hpe bai jaw ya rit. Nang Madu Karai Kasang mungdaw mungdan kaw na jaw da ai, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a ga maka gaw, nang Madu Karai Kasang re, nang Madu Karai Kasang re, Wa Karai Kasang e, chye ya, na ya rit, matsan dum rit. Anhte a shut hpyit ai yubak mara ni hpe gaw, dat teng seng kau ya rit. Anhte a asak hkrung lam mahkra nang Wa lata hta ap yang, nang Madu Karai Kasang hkap la nna shaman chyeju jaw ya rit. Madu Yesu Hkristu myit ningsang hta akyu ara hpyi ga ai, tengman kangka ai asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang anhte hta e. Amen. Anhte yawng ning ga, Karai chyeju. Ya anhte, koi daw de shang wa ga, koi daw de shang wa ga.